Öksürük vücudun bir savunma mekanizmasıdır ve çeşitli hastalıklarla kendini gösterebilir. Solunum yolunun basit enfeksiyonlarından tutun akciğer kanserine varana kadar birçok hastalığın ilk belirtisi öksürük olabilir. Bundan dolayı öksürük özellikle sigara içen insanlarda çok ciddiye alınmamakla beraber, eğer öksürük 3 ay gibi bir süre devam ettiyse, öksürük şekil değiştirdiyse, şiddetlendiyse ve özellikle öksürükle beraber kanama görülüyorsa öksürük ciddiye alınmalı ve mutlaka bir uzman hekime başvurmak gerekmektedir.